لما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا تهامي يا معدن Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Pertama-tama mari kita bersama-sama pada ini hari untuk mendengarkan penerangan di bidang kesehatan dan terutama masalah penyakit yang menular akan disampaikan oleh Profesor Dr. Fahmi Umar Ahmadi. Dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Mukarram Bapak Guru kita Kiai Haji Muhammad Zaini Ghani yang kita muliakan dan kita hormati, kita kagumi serta kita cintai. Al-Mukarram para alim ulama, hadirin sekalian yang kami hormati. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita sekalian, sehingga pada hari ini kita semua dapat bersilaturahmi dalam keadaan insyaallah tetap iman dan Islam serta sehat walafiat. Salawat dan salam atas junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, sahabatnya hingga akhir zaman. Pada hari ini kita semua dapat bersilaturahmi dengan jantung masih tetap berdenyut dan paru-paru masih mengembang, dan kita perlu bernafas karena kita memerlukan udara yang mengandung yang disebut oksigen, dan itu gratis karunia Allah Subhanahu wa taala. Kesehatan merupakan salah satu rahmat dan karunia Allah yang sangat besar yang diberikan kepada umat manusia, sekaligus merupakan amanah Allah yang terus-menerus harus dipelihara. Kita semua menyadari bahwa memahami sehat itu nikmat yang besar atas hambanya setelah nikmat iman dan Islam. Nikmat sehat yang tak ternilai harganya ini seringkali kita abaikan, kita lupakan. Dan untuk itu, untuk upaya membangun kemaslahatan diri sendiri, keluarga dan masyarakat, seperti sabda Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya dari hadis Ibnu Abbas, nikmatani mahbunun fihima katsirun minan nas as-sihhatu wal faraghu. Ada dua nikmat yang di dalam keduanya banyak orang mengabaikannya, yaitu sehat dan waktu senggang. Oleh karena itu mesti kita manfaatkan kedua-duanya dengan baik. Pada umumnya orang baru sadar akan sehat kalau anggota keluarga kita ada yang sakit ataupun diri kita sendiri ada yang sakit. Hadirin sekalian yang saya hormati, izinkan saya menyampaikan dua penyakit yang mungkin penting untuk kita sekalian, yaitu yang kedua-duanya menyerang paru-paru kita, yaitu yang kita kenal sebagai penyakit TBC, dan yang kedua tentu penyakit yang sedang dibicarakan orang banyak, yaitu SARS. Kalau kita mengikuti berita-berita, maka SARS ini sangat mendominasi berita-berita yang ada di berbagai radio maupun televisi. Untuk penyakit TBC, penyebabnya adalah satu kuman yang tentu saja kecil yang menyerang paru-paru kita. Tiap tahun Indonesia
bertambah penderitanya sekitar 600.000 orang. Dan selain kuman, ternyata rumah kita itu sangat berperan, karena rumah yang tidak memiliki ventilasi, rumah yang tidak disinari matahari, itu menyebabkan kuman bakteri bertahan sampai berhari-hari hingga berbulan-bulan. Sebagai akibatnya, kalau rumah kita tidak ada cahaya matahari dan juga tidak memiliki ventilasi, maka kuman tadi yang berasal dari batuk seseorang yang menderita bisa menularkan sekurang-kurangnya 15 orang dalam setahun. Satu penderita menularkan 15 orang dalam waktu 1 tahun, sehingga penderita akan bertambah terus-menerus. Kalau cahaya matahari masuk, maka cahaya matahari akan membantu membunuh kuman-kuman tadi, sehingga orang di dalamnya mungkin sebagian akan terhindar dari penyakit itu. Sekarang kami menyediakan obat gratis yang bisa diperoleh di puskesmas. Obat itu gratis, mungkin yang diperlukan hanya biaya untuk pemeriksaan atau untuk pendaftaran di puskesmas. Kalau kita berhasil mengobati, maka tidak akan ada penularan lagi, karena sumbernya insya Allah sembuh, sehingga tidak menulari kepada anggota keluarga yang lain. Yang paling kasihan adalah anak-anak generasi penerus kita yang bisa terserang atau menderita TBC ini. Jadi sekali lagi, obatnya bisa diperoleh, dan yang diperlukan adalah pemeriksaan. Tanda-tanda dari sakit TBC ini adalah kalau kita menderita batuk lebih dari 3 minggu, kemudian disertai keringat dingin kalau malam hari, banyak keringat, serta tubuh menjadi bertambah kurus, maka itu baru kemungkinan menderita TBC. Oleh karena itu, kalau ada tetangga ataupun anggota keluarga yang mengalami gejala seperti yang tadi saya sebut, maka harus sebaiknya diperiksa ke dokter untuk menentukan apakah sakit TBC atau bukan. Yang kedua yaitu penyakit SARS. Penyakit SARS ini termasuk penyakit baru. Kalau TBC tadi sudah ratusan tahun, tetapi penyakit SARS ini baru beberapa minggu, beberapa bulan. Penyebabnya mula-mula tidak diketahui, baru beberapa minggu yang lalu diketahui. Sebabnya adalah sejenis virus yang lebih kecil dari penyebab bakteri penyebab TBC tadi itu. Asal muala dari penyakit ini adalah dari Cina bagian selatan atau provinsi Guangdong namanya, berkembang pada bulan November, kemudian menyebar ke Hong Kong, lalu menyebar ke Vietnam, ke negara-negara tetangga lainnya, sampai ke Singapura, dan tentu saja Indonesia dalam keadaan terancam. Bahkan ke seluruh dunia, ada di Amerika, ada di Kanada, ada di Eropa, juga ada kasus. Dari mana virus ini berasal? Sampai sekarang masih belum ketahuan, wallahu alam. Karena ada dugaan virus ini berasal dari virus yang menjangkiti penyakit pada binatang, yaitu diduga menyerang populasi atau babi, lalu binatang peliharaan. Menurut cerita dari pengamatan,
di provinsi Guangdong ini ada beberapa banyak tempat yang boleh dikatakan manusia di sana memakan apa saja, memakan barang-barang yang barangkali diharamkan oleh ajaran kita, tidak halalan thayyiban. Di sana itu ada ular, mohon maaf, ada monyet, ada babi, ada bebek, ada binatang ternak jadi satu. Lalu diperkirakan virus yang tadinya menyerang binatang lalu menyerang manusia. Jadi berubah sifat, berubah karakteristik menyerang manusia. Lalu apa bahayanya? Bahayanya kenapa orang meributkan? Karena dalam waktu 2-3 minggu satu orang bisa menjadikan 93 orang menderita sakit. Yang diserang adalah paru-paru dengan gejala batuk, demam, lalu sulit bernapas, sesak, dan dalam waktu yang relatif singkat memiliki angka kematian yang sangat tinggi. Ini yang berbahaya. Kalau TBC satu orang menular 15 orang dalam waktu 1 tahun, penyakit ini satu orang menular kepada 93 orang dalam waktu 2-3 minggu. Dan itu berkeliling dunia bersama orang yang menderita. Jadi ada orang masih sehat tapi di dalamnya ada virusnya, lalu berkeliling. Lalu apakah kita perlu takut? Kalau di Cina, mula-mula di kota besar, di Beijing, ibu kota negara Cina, karena masyarakat ketakutan, maka masyarakat pulang kampung, pergi ke provinsi, lalu menularkan di desa di kampungnya. Sehingga yang terjadi adalah wabah SARS ini di desa-desa pada saat sekarang. SARS ini adalah singkatan, bahasa Inggrisnya adalah Syndrome Severe Acute Respiratory Symptom. Jadi satu penyakit yang menyerang paru-paru tapi cepat dan akut. Lalu apakah perlu kita khawatir terhadap penyakit ini? Pertama, penyakit ini telah melumpuhkan ekonomi di negara-negara ASEAN karena orang takut naik pesawat, orang takut naik taksi, orang takut naik tidur di hotel. Jadi hunian hotel menjadi turun, pesawat menjadi kosong, lalu ekonomi turun. Itu yang dirasakan di Singapura, di Thailand, di negara-negara Cina. Kemudian pemerintahnya mereka masing-masing telah mengeluarkan dana besar-besaran untuk menanggulangi masalah ini. Nah, di Indonesia kebetulan alhamdulillah saya diberi kepercayaan untuk mengkoordinir seluruh kegiatan menangkal penyakit ini untuk Indonesia bersama dengan Pak Menteri Kesehatan. Dan sampai sekarang kita hanya memiliki 2 kasus. Satu sudah pulang, satu adalah orang berkewarganegaraan Inggris dan tapi keturunan Cina Hong Kong, dan yang satu lagi adalah warga negara Indonesia yang di Medan. Dua-duanya sudah dimasukkan rumah sakit. Penularannya adalah melalui kontak langsung. Yang disebut kontak langsung itu seperti dokter dengan pasien, perawat dengan pasien, itu adalah kontak langsung. Atau kita tinggal satu rumah dengan orang menderita SARS tadi itu. Jadi kalau kita tidak memiliki anggota keluarga yang menderita SARS, kita tidak perlu takut. Nah, apakah di Indonesia sudah ada? Sudah perlu takut? Kita tidak perlu takut, oleh karena tadi yang saya sebut 2 orang tadi sudah kita isolasi, kita rumah sakit di kamar sendirian,
dan sudah diobati sudah sembuh. Tidak ada proses penularan. Yang kita takutkan tadinya adalah orang-orang di sekitar penderita ini yang terpaksa kita minta untuk tinggal di rumah selama 10 hari, lalu kita amati, tidak boleh keluar rumah dan harus ikhlas. Kalau tidak berkembang menjadi penyakit berarti aman. Ini yang kita lakukan, bagaimana melakukan pencegahan terhadap penyakit SARS ini karena belum ada obatnya. Nah, andai kata saja yang 2 orang tadi itu menularkan kepada katakanlah 93 orang dan 93 orang ini pulang kampung seperti di Cina, maka yang terjadi adalah penyakit ini ada di desa-desa di wilayah Indonesia. Dan tentu saja Kalimantan Selatan, Banjarmasin, Banjarbaru, Martapura, ya mudah-mudahan tidak terjadi. Kalau itu terjadi, kita yang takutkan seperti itu. Hadirin sekalian yang saya hormati, jadi kemungkinan ada, tetapi pada saat sekarang kita tidak perlu takut karena sumbernya yaitu di Cina sudah mulai menurun. Dan kami memesan bahwa yang penting adalah kita hidup bersih. Kalau kita batuk, itu adalah ajaran Rasulullah juga Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita batuk, kita bersih, kita harus menutup supaya tidak menyebarkan kuman atau menyebarkan virus. Demikian saya kira, sekali lagi Bapak Guru yang saya hormati, saya cintai, saya merasa mendapat kehormatan untuk bisa berdiri di sini dan menyampaikan sedikit pesan-pesan kesehatan. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat kepada semua kaum muslimin dan muslimat segala apa yang disampaikan itu tadi. Karena memang kita hidup di alam dunia adalah untuk menghadap Allah dengan rohani dan jasmani. Maka mau tidak mau pasti rohani kita dan jasmani kita harus sehat dengan menjaga sesuatu yang membawa kepada hilangnya atau menurunnya kesehatan itu tadi, terutama masalah sahabat, artinya pergaulan. Kalau pergaulan orang-orang yang sakit, kita akhirnya sekurang-kurangnya tapi kirakan lawan yang sakit. Coba takuni dokter, sidin takawal orang garing tapi kirakan juga, bujur kan? Takuni dokter, takawal orang garing yang dirawat orang garing. Tapi kirakan itu sekurang-kurangnya tapi kirakan tidak jangkit. Tapi lah menetap arak orang nangkon binian jarang-jarang, umpat banyak bini juga dok lah, jarang. Nah kalau takawal orang nang bersih, orang soleh, hatinya bersih, makanan bersih, minuman bersih, pakaian bersih, dengan hati bersih di sini adalah halal, insya Allah kita akan menuju kepada surga Allah. Kalau terparak orang nang makanan, minuman, pakaiannya haram, bahaya ini. Biar sehat awak tapi neraka jagarnya, bahaya juga. Jadi itulah yang disampaikan sebagai menggaris bawahi ujaran wahini. Terima kasih. Kita mulai. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih bi niyyatil qabul tamam kulli zuhul ma'mul bila hadrat sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitil kiram as-sahabah al-quraba wat tabi'in min al-ulama wal awliya was salihin khususan ila ruh sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidi al-Junayd al-Baghdadi wa sayyidi Syekh Sulaiman Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim as-Samman al-Madani ila ruhi maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari wa Syekh Haji Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina
وذوي الحقوق علينا أجمعين إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشرهم بالرحمة والمغفرة ويدعو علينا وعلى ذريتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله تعالى يرزقنا الطهارة الباطنية والظاهرية، فرزقنا الشفاء من جميع الأمراض الباطنة والظاهرية مع طول العمر إذا فاق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين. فرزقنا وإياهم حسن الخاتمة في خير وتوفيق وعافية. على هذه النية وعلى كل ما نوى بسر صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب ويكتب الأبدين ويدهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين فرضي الله عنه. فصل. ومن معاصي العين النظر إلى النساء الأجنبيات. Kita pada hari ini masuk membicarakan dosa-dosa di mata. Dosa ini lebih berat daripada penyakit-penyakit yang dikhawatirkan oleh negara-negara tadi. Sebab penyakit-penyakit itu hanya akhirnya jiun. Kalau penyakit yang akan kita bicarakan ini neraka jahanam. Lebih berat ini. Dosa mata yang pertama, memandang kepada perempuan-perempuan yang dibolehkan kawin kepada kita. Siapa yang boleh kawin lawan kita? Kada boleh mata memandang ke situ. Jahanam jagarnya. Ini kebersihan mata. Hah? Ipar boleh kawin teman bininya sudah dilapas. Nah, sepupu boleh kawin. Mbah macam apa mata kita beberapa hari, beberapa malam, beberapa tahun di kantor melihat bini-bini nang halat, di rumah sakit melihat bini-bini nang halat, di mobil atau di motor melihat yang halat, di padang, di pasar, di sekolahan, di puskesmas, di mana-mana. Bujur kata, ini lebih berat daripada penyakit SARS. Salah-salah lu nyambat lah. Dari mana datangnya cinta? Dari mata jatuh ke dada. Nah ini mata. Termasuk jua pulang adalah foto dan gambar atau film-film. Kalau aja itu kurangnya itu, ini kan gambarnya aja. Gambar bini-bini yang halal tuh di TV tuh. Sama. Ya Allah, berapa tahun sudah rumah tangga kita nang haram-haram banyak di mata sarumahan. Sampai anak nang belum keluar di parut umpat juga di bawah karena umahnya nang menonton. Anaknya umpat. Sadarlah, kita hamba, kita bukannya Allah, kita hamba. Duduklah di kehambaan. Harus tunduk kepada Allah sebagai Tuhan kita. Tuhan mengatur begini, kita harus taat. Kata Allah dalam Al-Quran, Qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim. Hai Nabi Muhammad SAW, sampaikan kepada lelakian, tapi nang beriman aja penglah. Lamun nang kada beriman, kada usah disampaikan. Nang berimannya aja, menmintun da pariya beriman aja. Ayo,
Nang baiman lalakian harus memajamakan dua matanya. Bah menang kada bagus dia babinian lah kau aja bapajam. Mentakan nama dia nang si ayam itu bapajam mubazir dilihati jahannam. Tapi masing-masing aja kita dulu kawak menutup mata. Nang zaman wajah ini sudah zaman nang kada tahu lagi sudah babinian bilang panggulu babuka, tangan babuka, berselawar panjang, tapi bebelah, belahannya di muka pulang, sampai ke bujur papikangan, kedua belahnya, selawar apa ngaran itu bebelah nah, nang dibicarakan, nang dipituakan masalah goyang. Nang penting dibicarakan oleh fatwa majelis ulama atau di muktamar Nahdlatul Ulama, nang penting dibicarakan bukan masalah goyang, karena goyang itu timbul dari suara itu timbul daripada alat musik, maka alat musik nang diharamkan itu nang perlu dibicarakan. Berapakah alat-alat musik yang diharamkan di Indonesia sekarang? Jumlahnya umpamanya sekian. Nomor 1, hitar. Misalnya, hitar itu di tangan siapa aja, haji ke orangnya, kiai ke apakah, pokoknya hitarnya haram. Mengikutinya itu, iya tak sudah. Itu yang penting adalah alat-alat musik yang diharamkan. Jadi berataan, dijual kada boleh, diulah kada boleh, ditukar kada boleh, diinjamakan kada boleh, diinjami kada boleh. Nah itu. Kada ada membicarakan itu berapa kali muktamar sudah. Dibiarkan aja. Kalau fatwa itu kepada goyang, maka itu adalah menuju perseorangan. Maka fatwa bukan menuju perseorangan, fatwa secara umum. Itu yang disebut adil hukum Allah. Kalau secara perorangan tidak secara umum, bala yang akan datang pasti. Sebab salah melaksanakan perintah. Jadi sumbernya itu, ya kaumpama orang main puntau itulah, ada perlu batis tangannya, nang penting penggulunya dikacak. Nah, kalau orang main tinju itu pada penting pipinya apanya, nang penting dagunya. Nah itu di situ. Jadi yang penting dibicarakan tuh alat musik yang diharamkan berapa yang ada di Indonesia sekarang, yang akan datang bisa bertambah. Satu ngarannya misalnya apa, hitar. 2 misalnya suling. 3 misalnya napa sang batijar tapi hafal aja itu. Jadi di pasaran-pasaran jangan ada orang yang menjual itu. Di rumah jangan ada yang mewariskan itu. Walaupun ada di kaya, bagantungan aja. Jadinya mun hendak bersuara fatwa adalah secara umum, jangan khusus. Itu artinya memberi malu orang. Apalagi fatwa timbul daripada bantuan membantu orang-orang yang sedang marah. Itu ngarannya kada ngarannya itu kada rata, ngarannya itu kada rata. Manurunakan bala kena pulang. Wah, ini banyak sudah masalah-masalah agama yang dipegang bukan orang yang ahlinya. Idza wasidal amru ila ghairi ahli fantadris sa'ah. Apabila masalah-masalah dunia dan agama dipegang oleh orang yang bukan ahlinya, maka tunggulah bala kehancuran. Wahia ghairul mahram. Arti orang nang boleh kawin tadi nang bukan mahram. Namun sangat lain, lain, anak lain.
Wa kada dan khilaf. Apabila kada di dalam fikih maka hukumnya khilaf. Apabila khilaf kita pada umpat membicarakan. Sudah urang bahari sudah khilaf. Nawaruhunna ilaihim. Memandang babinian kepada laki-laki nang halak khilaf. Jadi ada kaul nang mengatakan bini-bini boleh melihat laki-laki nang halak. Tak untung babinian sedikit kawa melihat ibu rusuk. Mun rusuk nak melihat ibu babinian bisa dimapak aja jalannya. Ini maksudnya memandang tadi dengan syahwat. Itu dengan syahwat. Itu. Arti syahwat itu lawan lalakian intisyarud dzakar. Anu bangun burung. Jadi lamun burungnya sudah uyuh lain kan laib jago rusuk. Dengan syahwat ditakuni oleh cucu kai napa arti syahwat, jangan nakun-nakun itu nyawa belum sampai masanya aja. Sekali mah digamatilah mininya, kenapa kamu jawab cucu kai itu? Cucu kan bertakun masalah agama, aku kada tahu gua aja sekalinya. Jadi definisinya syahwat kepada laki-laki intisyarud dzakar, yaitu bangun. Asal mana intisar itu kan begagah. Artinya si zakar itu nah bagagahnya pina salawar pina bagarak, nah itu kan sudah mencara gurmu ini kira-kira kadalah kita lah, kadalah sudah istirahat. Kalau babinian tadi khilaf, ada yang madakan kada boleh juga, ada yang madakan boleh saja. Nah itu. Matinya di negeri Arab, Makkah, Madinah itu biasa nang jaga di bujur babinian itu lelakian nang tatak gigi pelernya atau apa ngarannya kabiri, sebab apabila gigi pelernya itu ditatak kada ada lagi syahwatnya. Jadinya kada apa-apa boleh aja bebas di bujur babinian itu. Orang hirang-hirang biasa dahulu tahu aja ini. Bakabiri ya. Ini kira-kira saya nang di kantor-kantor, nang di rumah-rumah sakit, nang di puskesmas, macam puskesmas kan apa ngarannya tahu juga. Ada orang desa aja, ada profesor kan desa lah, ada orang desa, profesornya ada. Gareng batukan gimana? Kasih baikan, jar orang lagi ke rumah, bawa pang ikan, bawa obat anak ikan batukan. Kasihan ikan seban malam kalau kau guring inyamin itu juga menurut orang batukan itu sampai 3 malam kurus awak baguring kada makan kenyaman ya kalau jadi ujar bini-bini nang desa tadi sudah aja kami bawa aja kapuki emas beberapa kali sudah menyambat-nyambat luput ujar silin bawa obat tadi kapokes apa Pokesmas, nah tadi pere aja gratis obatnya, cuma bayarannya aja sih tadi untuk mencatat-catat itu benar aja. Cuma tolong diperiksa puskesmasnya pulang, bujur kakak itu. Kalau pindah kada bujur juga nah, kalau pindah di mama apa pulang, anunya nih pulang jalannya. Memang dari atas tak bagus saja, biasa dari atas bagus saja model duit kalau mulai di atas bagus. Turun ke sini kerannya dibukanya gugur duit itu serta itu keran nang kedua pulang nang ketiga minta pulang sampai nang kelima guguran aja bocor yang ngarannya kap non KKN bantuan untuk kesehatan biasanya jarang sampai kepada yang mestinya tatahan di mana kah tahu. Ini harus disuluhi juga lawan lampu supaya jangan menyebabkan bala nang tambah terus
Semua bala itu sumbernya, kalau secara kedokteran tadi virus. Nah, sumbernya virus ini dari makanan dan minuman, ya kah? Ya kalau atau daripada secara umum virus itu sumbernya daripada yang kada bersih. Itu aja sudah tak. Setiap yang kada bersih virusnya itu kada bagus tuh. Coba tungau tak, maulah dibersih, kada mau. Maka hidupnya kata judi dingin, tungau itu dikatiap. Ya kalau di dagu peler, dingin kita. Dingin. Bujur kada. Sangkan nang gini, alhamdulillah jangan ini megana gitu kan. Kalinya megana, bantah. Tungau. Matinya bersih, nang perlu tuh bersih, lingkungan bersih, rumah tangga bersih, dan di rumah itu pulang ada anginnya, nang bebas na bahinak ujar sidin tadi, napa nang oksigen jasidin. Lamun rumah tuh betutup semuanyaan, kada kau bahinak lagi, AC di ECE, AC-nya itu na ada kuman, lalu na tahambur kumannya di kamar situ. Montak kena tuan guru penyakit TBC, muridnya kena sidin bakuriak membagi-bagi TBC gurunya. Lamun gurunya kena penyakit sat. Aku kalau tahu bisa nyambatnya jangan ditawakan. Habis muridnya kena juga sat. Ini bahasa orang jadi ngalih kita. Kasihan sedangkan orang beriman dalam Quran laki-laki bini-bini memeliharakan ke orang lain. Wajib kita memelihara orang lain. Biar kita aja sudah yang kena penyakit itu jangan orang lain kena pulang. Ini sudah sorong kena orang pulang dikenakan. Nah, pajar sidin tadi dari BHA, ala kasih BHA, BHI, nah, babi ada yang kita baca nih babinian. Dasar di Singapura itu kan ngalih banget mencari makanan muslim, jauh benar. Menengak mencari tak ayam nang Basumbali jauh benar. Jauh mendatangi nang banyak-banyak di paparak rumah sakit nih tuh. Buat makanan hanya utangin itu aja. Yo. Sop sekali dilihatin tuh nagana di mangkok sop napa monyet. Sop tikus, apa? Jadi setiap apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala disampaikan Rasulullah agama, maka itu semua mengakibatkan bala. Ini nak kisah nang memandang babinian, nah bilang di mana-mana ini kada ingin memandang aja. Ada kisah lah kita belocuan setemat aku tungtung cuci darah masih rasa goyang lagi nah. Ini kisah orang pengencenan bulan mulut ini kan banyak orang pengencenan jadi menulis undangan. Tulisan di undangan itu ngarang mencetak di rupanya mengantuk kan apakah? Jadi tulisan dari situ turut menunggang. Turut menunggang. Itu utuh apa utuh lain utuh apa nanya utuh besar kan utuh kecil itu betul banyak lagi yang lain-lainnya turut menunggang misalnya. Lalu sampai ayah yang menerima undangan membaca turut menunggang. Ujar yang menerima, aku apabila giliran menunggang.
Aturannya kan turut mengundang. Tak salah mengetek lalu menunggang. Lo tahu ya lalu pada-padanya hendak menunggang. Jadi artinya apabila nang cagar disampaikan ke orang banyak harus diteliti dulu. Itu tak baik ketua baik surat kabar baik media massa apakah itu jangan apa aja harus diteliti dulu bujur-bujur sehingga sampai bisa ditanggung jawabkan. Imam Rafi'i kawal Imam Nawawi kita di bidang fiqh yaitu Imam Nawawi dan Rafi'i. Ujar Imam Rafi'i menurut kaul yang paling sahih bahwasanya bini-bini boleh memandang kepada badan laki-laki nang halak kacawali antara lutut dan pusatnya laki-laki itu. Itu maka angka boleh si bini-bini melihat antara pusat dan lutut. Di bawah lutut boleh, di atas pusat boleh. Bini yang halak memandang laki-laki yang halak. Ujar Imam Rafi'i menurut kaul yang paling sahih. Kalau lelaki yang tadi punya ada syahwat pada kawal lalu melihat hidung si ayam. Dua, wa nadharul aurat dan memandang yang disebut aurat. Kalau laki-laki auratnya lutut dan pusat dan antara keduanya. Kalau bini-bini seluruh badannya. Tapi di madhab arba'ah disebutkan kecuali muhanya lawan dua tapak tangan luar dan dalam. Muha lawan dua tapak tangan luar dan dalam. Jadi penggulu sudah aurat itu. Telinga aurat itu. Iya kan? Nah. Batis aurat. Macam apa bini kita? Batisnya kada basarung kaki. Tangannya tabuka saparuh. Bajunya kelihatan separuh dada. Maka bini kita, anak kita, minantu kita wajib kita menjaganya. Jangan sampai inya masuk neraka. Oh ampusakum wa ahlikum nara. Si sadarlah bini-binian sadar. Kalau sudah guru membacakan ke itu baturut saja babinian. Baturut inggan batas muha lawan tapak tangan zahir batin aja lainnya ditutupi. Utas andakna di tangan lah. Ya kalau nah di jari ngarannya. Ayo pangnya jari boleh aja kada. Nah. Lamun kakalung pang andakna di mana? Nah di dada. Ya kan? Tapi bajunya betukup sampai ke sini nah. Itu kalungnya dan kelihatan. Ya kan? Ini nang kita pelihara nih wa ahlikum. Bini kita, anak kita, minantu kita. Itu guru menyampaikan hukumnya aja. Nah, nang berapa hubungan lawan itu menurut saja. Apabila sudah diurus itu turut saja sudah. Aku hari Sabtu tuh ngalih balik ke mata ngalih banar hendak jom ada lagu orang bahari anggap kalau ras pisang aja jar kada kawa juga. Kalau ras pisang bisa mesam ngalih lah. Maka seban Sabtu ini
Nah di rumah sakit pulang, hendak mendatangi rumah sakit tuh bah, lelaki yang sebelah sini, bebidan sebelah sini. Bah waktu guru datang juga guru nang dilihatinnya, guru belum dadana pak, pada masing-masingnya aja. Muha ada mati nih, udah satu mata jadi motornya, menang betul. Hendak mulik nih tujuan di rumah sakit pulang datangan dua, sebelah sini lakian, bini sini. Iya aku nih berdoa luang Tuhan mudahan cuci darah di rumah aja. Sebab rasanya menyebabkan dosa orang banyak. Di Banjar Manis mintu jua. Basubuhan menghadangi laki-laki bini-bini. Ada juga pulang nang menyimbah dan bini-bini itu nah aja menyimbah tapi mengacak. Nang dikacak sustagin orang cucuk banar. Nah, anak ke masjid itu juga pulang guru suka di pinggir-pinggir jalan itu nak bah iya aja panggilnya bapak jo majemau babuka mata menyerapot nang nih panggulu babuka tadi tangan sudahnya nang tulur batis nih tak nang ibaratnya taruh ayam tambok nih tak lima apa hendak khusyuk sembahyang lamun mata kada pada pelihara babaya Allah akbar astagfirullahaladzim nawaitu usolli Allah lima apa lamun nang tuna nama meliput dadanya na menampelna Allahu akbar nah kalihatan penangkal SARS penangkal penyakit SARS. Pertama kawin lawan orang mangkasar. Muntung jangan kasar. Kalau habis orang berjual penangkal SARS. Penangkal SARS, penangkal penyakit SARS. Pertama kawin lawan orang mangkasar. Muntung jangan kasar. Kalau habis orang berjual masker, ya kan? Tatak bihabini nang sedang besar. Pasang akan biha di sini pendekekan jangan virus kita kan kalau benar. Amun berpasang masker itu biar kayak mapa muha bagusnya kada ada lagi hilang kalau kayak lokannya. Nah berpasang seberataan sama nang berduit nang berjualan juga ya nang penting lawan kita tadi kawal matinya orang tasawuf akhir zaman kata mau bakawal nya banyak rumah kaca wali parduain hanya inya keluar lidahnya belum aja. Kenapa? Karena inya menganggap dirinya bisi penyakit yang menular. Kasihan orang namun aku keluar itu pak. Itu odor lawan inya. Odor lawan inya odor syar'i. Jadi inya kada hendak bakal keluar karena merusak orang lain. Bukan inya rusak sebab orang kada. Orang rusak karena inya. Itu tawaduknya orang tasawuf itu sampai kayak itu. Menyimpan diri nang berpenyakit supaya orang jangan sampai menjangkit. Memandang aurat sawaun kanat min jinsin wa ghairih, sama ada sejenis laki-laki sama laki-laki kada boleh juga. Kalau guru usuk misalnya salawar handap, guru anang salawar kada panjang samalah. Guru anang melihat intuhut guru usuk melihat usap guru anang sama tak. Padahal laki-laki keduanya tetap haram hukumnya. Macam apa orang nang olahraga itu salawarnya sepak bola, tinju, nah apalagi itu. Apalagi nang berenang itu kada sekali gak godoh pisangnya itu kelihatan.
harga pisang turun naik tapi masih di atas telur. Pisang ya nih, telur ada 2 biji. Ini laporan 9 barang bahan pokok. Di antaranya harga pisang turun naik tapi masih di atas telur. Nah ini kisah masalahnya, matinya panguja orang bari menak bersalawar NO. Lungkuh tertutup, Ustaz tertutup salawar NO ngarannya. Lamun kada salawar NO apa? Salawar PKE. Wah ini bah salawar nang ya banget cancut itu lalaki yang nang bisi pas manukupin itu aja intalugin tak keluar nang di kanan tak ke kiri, nang di kiri tak ke kanan, tapak huruf. Munsudah nangka itu, bah. Ini biar bolocok-bolocok kita lah, tapi penting nih. Masalah nang banyak batar wayah ini menyebabkan turun bala. Bala itu penyakit, larang harga, bakalahian, macam-macam. Ini menyangal habar nih Australia minta pendapat lawan Amerika masalah keamanan di Indonesia. Coba kita pikir, kenapa Australia ini jadi minta pendapat keamanan di Indonesia lawan Amerika, sedangkan ia minta pendapat itu bakas Amerika menghantam umat Islam nang di Irak, sedangkan di Indonesia orang Islamnya mayoritas, sedangkan yang terjadi bom Bali tadi yang banyak mati orang Australia. Apa isinya? Oh, kita nak berpikir telah apa artinya? Menyebabkan apa itu perang. Indonesia kada gampang, hawanya dingin kada terlalu dingin, panas kada terlalu panas, tanah luas, udara bagus deh, subur pulang, subur. Di hambur itu aja sudah tumbuhnya, apalagi macam-macam ini kada gampang, subur banar. Indonesia Raya, mana raya, kada gampang. Iya nang jadi bubuan iblis nih, hendak bana mengambil alih. Nang wayah ininya kada kawa, menguasai Indonesia kada kawa, tapi kekayaan kita diambil oleh inya dengan cara jalan kerjasama di bidang masalah macam-macam. Matinya aku ya ada tamu-tamu yang tinggi-tinggi jabatan pada datang ke rumah 4 sambil bekandar sebegi 2. Lamun tabarung nang datang ya orangnya bisi kuping. Lamunnya kada bawa kuping kada perlu aku bawa pandar. Kurang tuli. Nah, pandar. Bidang keamanan, politik, ekonomi, macam-macam, kesehatan, pendidikan, macam-macam. Mulnya mendengar, pada mendengar apa? Wasawaun kanat minal mahram wa ghairi, sama ada sama mahram atau kada sama mahram. Pokoknya memandang aurat haram. Fayahrumu nadharur rajul ila syai'in min bananil mar'ah ajnabiyah ghairil halilah. Haram memandang laki-laki kepada sedikit dari badan bini-bini nang halat selain dari istrinya. Iya, sekolah jadi orang tuh mencari bini nang cantik. Jadi supaya jangan melihat lagi nang lain, sebab nang lain kurang cantiknya, tercantik bininya. Ya Habib Abdullah Al-Idrus, anak Habib Abu Bakar Sakran, Sidin kada mau kawin kecawilan bini-bini yang paling baik rupa. Jadi bebinian yang lain itu apabila hendak mengganggu, beelang kalau masih den wira tak bagus bini Sidin daripada seorang yang hendak mau mundur. Ya biasa bebinian itu di perlengkapan topangnya. Belanja kau mengalahkan lawan
nito dapatnya memasuki amun nang datang nih kalah lawan nang didatangi mundurnya. Pakaian kadada nang kada harap-harap Habib Abdullah Idrus. Tunggangan kadada lebih daripada tunggangan raja. Jadi pegawai-pegawai raja-raja itu supan lawan sidin, hendak membari macam-macam taharat sidin. Ya kajam misalnya hendak membari, ya kah? Nang mereknya misalnya apa ya? Elekson umpama nak kembali lawan sidin. Ada sidin Rolex. Kalah taharat ke sidin. Kada jadi kembali ya kan nyimpannya. Dalil sidin at-takabbur 'alal aghniya tawadhu'un. Itu dalil sidin. Lawan khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Masjid lawan sidin di situ adalah wa ju'ilat al-ardu kulluha masjidan wa turabuha tahura. Kemudian kalau bininya bang, wa yajuzu lirrajul ay yanzura ila jami'i badani zawjati. Boleh laki-laki memandang seluruh badan bininya. Gitnya juga. Naam, fin nazar ila farjiha aujuh. Kalau memandang kepada kemaluannya si bini nih, ini laki memandang kemaluan bini, kaulnya banyak. Faqila innahu yahrum, ada yang mengatakan haram juga. Karena Nabi Muhammad SAW bersabda, an-nazar ilal farj yurisu tamsa al-ama. Bermula memandang kepada kemaluan bini sendiri, maka itu mewarisi akan buta. Ada yang mengatakan lagi Shahibul Uddah, ini pengarang kitab, maksudnya yuladul walad a'ma, maksudnya anaknya kena buta. Wa minhum man qala yurithul ama fil ladzi la yandur. Ada yang mengatakan nang malihati itu. Jadi waktu aku belajar lawan guru Semen kitab ini dua-duanya, nang malihati lawan anaknya bisa jadi buta kedua-duanya akibat malihati faraj perempuan bininya. Lamun bini urang pang sorong jadi dokter kandungan, membilak gitu orang saban hari saban malam. Matinya pang kita bisi ada 5. Nah pangarannya tuh sila. Pertama ketuhanan nang Maha Esa, hukum Allah Ta'ala nang Maha Esa tuh jalan makan berjalan juga kakak siang malam nah memeriksa jangkrek. Ya ada jangkreknya di situ. Istilah nang babinian tuh kacang, harga kacang di tengah-tengah daging. Nah itu kacang. Nah kalau babinian arti syahwat lawan babinian lah definisinya kacangnya itu nah hamok. Hamok kacangnya, pondokannya tahu pang, kasihan ya. Ini nah kalau bini unda juga aja, lalu bini datang guring kada bahasa lawar, dilihati itu nah, dilihati, apalagi diukuri. Ini pembukaan nang berapa sudah aja, lawan jari itu bah. Apa hukmal jahiliyah yabun? Apakah cara-cara orang kafir yang mereka laksanakan? Inilah bala agama nang menjabakan bala di dunia. Kalau faraj sendiri
Itu pun makruh kita melihatnya. Kalau ikam telah melihat tikam juga. Ya kita pun ini jangan dasar untung bandar. Jadi piala begitu umpama makruh. Lamun ikam kada melihati bapahala. Amun melihati kada berdosa juga. Makruh. Wa fa'ilul makruh lam yu'adzabi. Lamun kada ada hajat hukumnya makruh. Lamun ada hajat Bang, ada hajat nak melihati burung lah. Misalnya tadi ada kuman, tungau ada dari anak membuangi tungau itu paksa dilihat di mana tungaunya. Biasa tungaunya itu kan habang obatnya bahari ada tak? Kenapa yuk? Kapur lawan janar, masapukan situ mati langsung, timbul bangkaknya ada 3 malam lagi. Menurut orang wahim itu katanya kapur janar ngalih, cari akannya minyak cakapak, iya gini, magiun siop burung kepanasan. Itu kapur lonjannya tahu lah ya ke orang wahinita. Iya nangaran nah pengarannya antibiotik. Kapur lonjanar tuh antibiotik ya. Kapur lonjanar antibiotik. Wah ini benar ya orang. Napa nang sama lawan janar? Napa nang sama lawan kapur? Oh jat kapur ini. Ujar dokter nang di Surabaya, kimia itu racun. Ujar kok kenapa jadi tahu aja racun, kenapa jadi dibari orang? Bisnis. Itu Bang jawabannya. Ujar kok pulang kenapa di rumah sakit nih? Kada ada mas sekali memakai apa itu? Napa ngarannya itu nang sekira nyaman ke masakan apa bahari? Napa ngarannya itu? Dibuatin itu nyaman masakan apa? Napa? Nggih ya vaksin tahu ya Bang aja. Kenapa Joko di rumah sakitnya mulai aku di Martapura, di Banjarbaru, di Banjarmasin, di Surabaya, di Jakarta, di mana lagi di Singapura, kadang memakai vaksin itu kenapa? Oh itu aja membahayakan, bisa jadi kanker. Bahkan apa jadi di pasaran masih beredar bisnis. Dematiku bungul urang. Itu Bang. Maka orang beriman menjaga akan ke orang lain, bukan membiarkan orang lain. Dijaga akan orang lain itu dijaga akan, jangan sampai kena. Matinya obat-obat yang dibarikan pasien itu dilihati efeknya. Lamun efeknya cagar buruk jangan dibariakan lawan pasien. Walaupun sikap napanya baiknya seperti sakit gigi itu nah dibari obat kenapa ngarannya itu? Nah pengaruhnya setan kenapa? Konstan. Oh itu kontan hilangnya apa gigi sampai sakit, tapi ginjal ujar dokter ginjal langsung gagal total. Maka kan anak-anak banyak sakit gigi di barin itu misalnya atau umahnya macam-macam. Tapi ini masalahnya kan dokter ahli gigi pulang nih. Kita orang awam pada tahu nang ini cagarnya ginjal dihantamnya, ini cagarnya karena jantung dihantamnya kada tahu kita. Makanan aja yang sebab-sebabnya macam-macam itu kita tapi tahu. Lamun kada penerangan daripada kesehatan kada tahu kita. Oleh sebab itu di sini berapa bulan aku meminta daripada dokter spesialis masalah jantung, masalah paru-paru, masalah darah tinggi, macam-macam. Sama kan bagian tiap minggu di sini. Aku merasa berkewajiban lawan jiran dan lawan sahabat masalah kesehatan. Saban minggu merasa berkewajiban. Namun sudah inya tahu berataan sebabnya ini, penangkalnya ini, obatnya ini, sudah terserahnya lagi. Menurut laporan di sekumpul banyak benar nang kena penyakit TBC.
Tapi sudah aku maafkan Habib Ali As-Sagaf disuruh berbicara masalah TBC itu. Terserah ya laginya mau ka bapariksa kandakan, mau ka obat kandakan. Sayang lawan orang di rumah inya kandakan. Sayang lawan anak-anak nang di sekolahan lawan inya teu kalau butuh kandakan. Kada gampang anu saikung berapa aja tadi dalam masa setahun? Nah, matinya aku waktu di Singapura itu kan paru-paru tuh saban hari saban malam diperiksa, bukan nang seminggu 2 kali, bukan, malam diperiksa paru-paru jantung, siang diperiksa paru-paru jantung tuh lawan alat gitu bayar bang lah. Takutan benar kalau punya paru-paru ini ada yang membahayakan ke orang lain. Dipadahkan rokok lah, penyakit paru-paru nih rokok. Bini-bini yang kada berokok itu kan kena juga. Coba dokter nang ahli paru-paru kan kada dulu mati. Pada nang karena penyakit paru-paru. Ini rokok jar pulang dibebasakan nikotinnya. Kalau dulu dibatasi, wah ini bebas. Jadi supaya apabila nikotin banyak, kira-kira nyamannya kan nyaman banget tak? Tambah asik. Kenapa pulang? Jadi nang dibebasakan kalau paham dulu kita. Wah ini peraturan ini dibebasakan nang cagar maasik akan ulang tuh dibebasakan. Apa hubungannya? Lawan kesehatan. Jawabannya juga gurusuk kira-kira bisnis juga. Matinya pangkitannya jadi orang nang lurus hati, jangan menjadi orang zalim, jangan. Kasihan masyarakat awam nang kada tahu penyakit ginjal nih kalau sama ginjal di antaranya ujar dokter yang menyebabkan ginjal gagal adalah obat-obatan. Mintu ajanya kita kada tahu nah apa obat yang menyebabkan gagal ginjal, kada tahu kita. Sakit gigi makan obatnya, sakit kepala makan obatnya nih, sakit parut makan obatnya nih. Berapa sudah obatnya? 3. Ya kan? Salismaan 4 sudah, batukan 5. Coba kan 5 itu lah sebutingnya, misalnya efek sampingnya 2, 5 kali 2 berapa? 11 lo nang menghitung. Nang tahu efek sampingnya itu dokternya ada bukunya, kita orang awam. Jadi sidin aja lagi pikir-pikir itu nah. Mencegah orang bahayanya banyak, pada usaha cariakan nang enteng-enteng aja. Lain binatang namun nyegaring, kan bisa mendengar binatang opnama. Matinya aku waktu beringuan ayam tuh nah, bapak nyakit ayam itu betakun, lawan dokter hewan. Oh kenapa? Menteri hewan. Jako menteri tuh ayam urun garing. Napa obatnya? Ujar menteri itu menjawab ladinggin. Sumbale artinya ladinggin gitu. Kadang artinya nopal gin gitu lah, entel gin gitu lah, ladinggin. Mati menteri ini nak minta kiau nih. Pada disumbali ayamnya terkeseh, disot, lawan disangga nih. Napa? Kan esnior, dodok be, mau ada lawang. Kada kesah lagi teman. Mintu aja lalu kalau pinando.
Nah, jadi memandang aurat sendiri lamun kada ada hajat makruh. Mun ada hajat hilang makruhnya. Wa yahrumu 'alaiha kashfu syai'in min badaniha bi hadrati man yahrumu nadharuhu ilaiha. Dan diharamkan atas bini-bini nang halal tadi membuka akan sedikit dari badannya di hadapan laki-laki nang haram laki-laki memandang kepadanya. Jadi si bini-bininya pulang nang jangan membuka aurat. Lamun inya membuka aurat lalakian kalau melihati, coba lamun dikupupinya kalau kawa kita melihati kayak di Makkah tah batukup muha berataan. Ya kalau anu batisnya pulang behiritan pakaian hirang pulang kada pinandu kita siapa nenek itu Bang. Waktu di Makkah aja Bang banyak ke Jakarta tahu am di Mapayo memang saumuran nenek saumuran lalu bini kita lawan anak kita minantu kita saumuran di mapa dosa nang betungguan di rumah dosa. Wa yahrumu 'alaihi wa 'alaiha kashfu syai'in mimma baina surah wa rukbah bi hadrati muttala'in 'ala al-awrat walau ma'a jinsin. Haram atas laki-laki dan atas bini-bini membuka sedikit daripada antara lutut dan pusatnya di hadapan orang yang memandang aurat walau sejenis. Ulanglah. Walau ma'a mahramiyatin, sekalipun semahram. Ghairi halilin, tapi selain dari lakinya. Ya kah lamun lawan lakinya boleh jadinya membuka antara lintuhut lawan apa? Pusatnya. Wa yahrumu 'alaihi ma kashfus saw'ataini fil khalwah li ghairi hajah illa li halil. Haram atas bini-bini dan laki-laki membuka akan kubul dan duburnya waktu sendirian. Lamun kada ada hajat. Kacawali bagi si laki. Ini serongonan aja, serongon buka akan kubul lawan kubur serongonan. Kada ada hajat apa-apa, baba haram hukumnya. Lamun kapanasan kahumapan pang, nak maangin-angin akan burung kahumapan. Ayo jamun serongonan, angin akan cita. Mun babinian pang, napa? Kahumapan misalnya sarang burung, tapi sorongonan, bangka ada hajat boleh, mungkin ada hajat ya tak haram juga. Waktu ada artis malam datang Mbak Ampat kemari lah, aku pas membaca masalah itu dosa liwat itu nah, artinya liwat itu kalau lalakian jurku kawin lawan lalakian lah, kalau babinian kawin lawan babinian juga, memuasakan nafsunya kawin sejenis. Arti kawin itu kan mengeluarkan syahwatnya sejenis, laki-laki dengan laki-laki, bini-bini dengan bini-bini. Ada lagi dalam hadis Nabi, la'anallahu man nakaha yadahu, Allah mengutuk orang nang menikahi tangannya. Jadi ujar kok bini-bini itu bisa mengawini tangannya, jarinya itu nah diulahnya laki, digawil-gawilakannya kemana kah tahu, sehingga taliyuk. Maka babinian nang melihat mendangal itu aku periksa seseretan itu nah pinata ungut berataan. Kenapa hajat tak ungut berataan? Itu liwat ngarannya gini liwat, membahasa kita liwar lah. Lalaki yang tujuh pulang, nah ini mikrofon nah. Mikrofon ini tangannya sorongonan, nah aja.
Taliok. Ini di rumah tangga kita kalau pina ada orang bebuan liwat mana, pabinian lelakian. Matinya uja orang bahari jangan sampai bati harap mati umak. Kenapa mendalakian bati harap? Lalu dia kena hendak gisang menggisang akan katilam basah bantal. Ini ketujuanan lakian bati harap. Apalagi ini ada pulang filmnya, ada pulang CD-nya nang porno itu nang melajari macam-macam. Jadi kita ini umat Islam di Indonesia memang dirusak kurang benar. Obat-obatan dari Australia banyak kalau, jamu-jamuan yang membahayakan banyak kalau. Coba kita lihat di TV-TV itu macam-macam. Sedang aja sudah orang-orang yang artinya bawa wenang ke mapangarnya mempertahankan macam-macam, tapi tang tambus ya minuman keras sedang aja udah kumpulakan minuman keras yang sudah diambil. Ya kah? Itu pulang ambil napangannya setum, trak dihantam setum sekali itu. Saya ulangi sekali itu. Bah itu apa? Tahu. Dihancur orang benar. Oleh sebab itu hadis Nabi sudah rancak aku utarakan nih. Nang selamat setiap zaman apapun. Nang selamat kurang alim ya. Amunnya kada alim kada selamat. Nang ujar Nabi la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin 'alal haqq la yadurruhum man nawahum hatta ya'tiya wa'dullah wa firyatin amrullah. Senantiasa satu golongan dari umatku berdiri di atas kebenaran, tidak merusak akan mereka itu siapapun nang kada sesuai dengan mereka sehingga datang kiamat. Artinya orang ini berdiri di atas kebenaran satu golongan. Lalu makna satu golongan itu al-ulama, orang yang betul-betul ulama. Inya tahu ini haram karena maunya, walau sedikit duitnya tapi haram karena maunya. Walau banyak duitnya tapi halal dikautnya. Orangnya tahu benar ini riba, ini KKN tahu benarnya, ini sogok, ini tapal. Saya mau sekolah kedokteran, boleh masuk tapi sekian bayaran. Masuk. Hendak ujian supaya dapat apa namanya itu? Apa namanya angka nang tertinggi sedikit, tapal. Hendak naik kelas, tapal. Hendak tamat, tapal. Hendak bagawi, tapal. Hendak minta dudukakan di sana, tapal. Bah, rupanya belobong pada soal banyak banget nang ditapali. Itu kisahnya aja pang lah. Tahu adakah terjadi di Indonesia kata-kata. Lamun jabatan yang diambil daripada jalan yang haram, maka semua hasilnya haram. Kasihan kita dan anak bini kita, tamakan yang haram. Aku nyampaikan beneran. Menikam Syarif lawan aku berurusan lawan Pak Dai Mokhtar. Pak Dai Bahtiar. Urusannya ke sana. Aku menyampaikan yang hak. Polisi lawan tentara mendukung kebenaran. Kita melaksanakan kebenaran, ada dukungan di belakang. Ada yang kalian setuju? Angkat kaki. Wahalla ma'al mahramiyah awil jinsiyah awil saghir alladhi la yushtaha nawaru ma adama baina surah rukba idza kana bi ghari syahwah
halal serta samahram atau sejenis atau masih halus yang belum lagi dikepingini oleh memandang anggota yang lain dari antara pusat dan lutut apabila tidak ada beserta syahwat. Ini masalahnya samahram atau sejenis atau orangnya masih kecil boleh memandang yang lain dari lutut dan pusatnya, antara lutut pusat kepada boleh. Apabila pandangan tadi tidak dengan syahwat, tapi sekarang ada orang bisi cucu, cucunya umur hanya 6 tahun, bini-bini digasaknya lehainya, padahal cucunya 6 tahun, bini-bini pulang kadanya begaduh. Sekali ditakuni polisi napa gara-gara menonton film nang porno tadi si kai nininya mati, cucunya ada gawilakan sidin ka cucu sidin, jadi kada begaduh lagi ini karena anak kah bisa aja kai kepingin kan wayah ini. Lamun kita nih masih ada nang Tuhan di rumah tangga kawa memadahi anak buah, lamun nang mati sudah nang tukang padahi mati. Nah pada keserahinya ya lagi kada tahu halal haram lagi nang ditinggalkan, ini halal ini haram kada tahu lagi. Limbahnya hendak digawinya, banyak indah tinggalkannya. Kadang-kadang nang digawinya haram, nang ditinggalkannya wajib. Karena kada ada lagi nang tukang padahi. Oleh sebab itu ulama-ulama nang soleh kehendak kita tak jangan garing apalagi mati. Sebab itu sangat ujar orang begini tak ada orang banyak berpandang aku diantaranya artis. Semoga abah sehat. Sebab orang banyak butuh abah jar. Ada juga diantaranya bini-bini pulang orang Jakarta. Menelponan aku saya aja menyambat ngaran si anak butuh kau aja bah bingung undangan saya butuh kau dematiku butuh kau kemana saya butuh kau aja sekalinya aja saya memerlukan kamu jadinya saya butuh kamu butuh kamu akhirnya memerlukan kamu aku ini bingung saya butuh kamu mati macam apa lah sedangkan butuhku ada aja. Wah ini orang ini berpender macam-macam. Illa sabiyun aw sabiyatun duna siri tamyiz fayahilun nadhara, kecuali anak-anak laki-laki dan bini-bini nang belum mumayyiz, artinya belum bisa babasuh bakami bahira serongonan, belum bisa makan serongonan halus lagi, maka halal memandang seluruh badannya ma ada farjul unta di ghairi umnya, selain dari kemaluan si bini-bini tadi, bukan dari umahnya. Umahnya boleh aja memandang kemaluan si anak mang bini-bini yang masih belum mumayyiz. Ya anakku si Ahmad Hafid, ada bini-bini anak orang anu padainya halus-halus lah na babini entah anu babaju nang di bawah lintuhut nah. Jadi ujar HP bah jauh duduk di gapian. Itu anak orang itu bepalakron aku pulang. Buka pulang HP nah jika umahnya. Didatanginya pulang ya anak orang itu. Nang kaya manggila bener loh HP itu. Jadi ujar HP di mana jua pun ulun dia duduk. Di mana jua pang ulun duduk jarnya. Kenapa garang jar umahnya? Aurat ujar. Nah, baikam lamun di film tara di TV tak ada orang tuh nabi-nabi laki-laki beparakan nyaru bepaling aja. Bepalingnya Ahmad Habib itu bepaling. Napa aja kok maksiat mata. Ujar ini.
bah jorang ini kuat bana pikih, namun pikih kuat tasawufnya kuat juga jagarnya. Itu Bang. Doakan ya. Mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan menjadi orang yang soleh. Tapi kasihan aja bilang kada bisa ampih makan obat nang baduan itu mulai keluar di parut sampai ini kada bisa putus makan obat begaring aja. Ya nang jadi ampih sekolah semalam takutan kalau pina apa-apa di sekolahan. Sekalinya tak boleh ke sekolahan pulang di rumah mau belajar. Yang dikhawatirkan itu Pang, kalau pina inya dibatukan orang lain teumpat gitu Pang. Lawan di sekolahan itu dulu banyak nyaringan, gitu sorong nih batukan, berbelanja penyaringnya batuk. Kan minta di sekolahan ya Allah, Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak nyaringan itu menang batuk ini langsung cukup. Itu banyak nyaringan. Jadi guru-guru nang ngajar di sekolah, nang dilanggar, jangan dididik karena akan tumbuh kuriak. Itu kasihan nya. Nang kada batukan juga kalau aja nyaring. Jangan dididik itu di tengah tik. Jangan nyaring atau sedang-sedang aja. Kalau bisa terkipik batu nyawa. Apabila anak laki-laki dan bini-bini umur 10 tahun wajib memisah antaranya dan antara umanya. 10 tahun lah. Kalau sudah 10 tahun kada boleh berkerubut lawan umanya. Dan wa abihi lawan abahnya. Wa akhihi saudaranya. Ini di rumah kita banyak juga nih yang 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun, 13 tahun, 9 tahun beranak. Tak karubut aja sakalambu goreng. Napa ulun susah aja. Bapak dah susah anak banyak. Urang ba ulah anak mah pikir-pikir. Sanggup aja kah mau ulah akan salongan-salongan pengguringannya. Ini kada tumbak terus. Fil mabja pada tempat guringnya. Ingatkanlah apabila sampai umur laki-laki dan bini-bini 10 tahun wajib memisah antara si anak itu dan antara umanya dan antara abahnya dan antara saudaranya di tempat guring karena beberapa nas yang datang pada hukum yang demikian. Wa yahrumun nawaru bil istihqar ilal muslim. Lagi dosa di mata memandang kepada orang Islam dengan pandangan menghina akan. Pandangan menghina akan. Nah, seperti pandangan mencelengi. Pandangan menghina akan diantaranya pandangan sambil menceleng. Kita terbalik mata. Ada lagi pandangan sambil merangut. Ya kah? Pokoknya pandangan yang beserta menghina akan itu hukumnya haram mata tadi. Kita hendaknya memandang kepada orang Islam dengan pandangan yang memuliakan, jangan pandangan yang menghina akan. Wan nawaru fi baitil ghair bi ghairi izni, dan memandang ke dalam rumah orang lain tanpa izin si ampun rumah. Kalau rumah orang tak ada babukaan jendelanya atau lawangnya, kita lewat di jalanan kada boleh mata kita memandang ke dalam rumah orang itu tanpa izin orang itu. Nah ini dijaga juga kita dan anak buah kita. Biasa kalau ada orang gawian di rumah itu kan masuk ke rumah terbatas, kalau di sini dudukan pian gitu. Lalu kalau hendak masuk ke dalam kamar orang harus izin dulu bagi nang seampun kamar. Izin dulu. Ini kada cul masuk ke kamar orang. Wa imma bini kita masuk ke kamar orang, wa imma anak kita, minantu kita dianggap bebas. Kada boleh.
Au syai'in akhfahu kadzalik, atau memandang kepada sesuatu milik orang lain yang disembunyikan oleh orang lain sesuatu itu. Ini orang ada bisnis sesuatu disembunyikan orang, lalu kita cari hendak melihat kada boleh. Paham kan? Kada boleh sesuatu nang inya sembunyikan. Misalnya orang ada bisnis kunat dibates lalu disembunyikannya, lalu kita hendak membuka-buka kunat orang baba kada boleh tak? Kada boleh melihat yang ditutupi orang tu kada boleh. Wa musyahadatul munkar idza lam yunkir, dan menyaksikan kemungkaran apabila ia tidak mencegah. Menonton apabila kada mencegah hukumnya haram. Jadi Habib Abu Bakar Basiri Al-Habsyi, anak Habib Salim almarhum, ada orang nang ahli mengarja mungkar datang ke rumah sidin. Lalu sidin kada bersuara apa-apa, biasa-biasa aja. Bulik ya nang ahli mungkar tadi bulik. Lalu ada nang bertakun, kenapa Bib pian kada menagur orang itu? Ujar sidin, inya mengarja mungkar, inya di hadapan unda kada mengerjakan. Inya di hadapan unda kada mengerjakan. Jadi sidin kada menyaksikan kalau tak, ya kasih sidin menyaksikan gawiannya di hadapan ditagur sidin, tapi di hadapan sidin inya kada menggawe, kenapa orang ditagur? Ini orang Tuhan. Ya mun hendak selamat jangan batonton-tontonan, karena habis kita jadi ada kewajiban mencegah karena ada kaul yang kedua, walaupun kita memandang lawan mungkar dan kada kawa kita mengingkarkan, au yu'addar, atau artinya inya tu diodorkan. Lamunnya odor, misalnya kita lah kada kawa mencegah dari mun kita cegah jadi kalahe, lamun ditangati jadi kalahe, watas dihitung-hitung tuh ditambah dikurang dibagi akhirnya jadi kalahe, kada usah doakan aja, ya Allah ini mungkar pian yang kuasa mencegahnya, maka hilangakanlah akan dia. Minta aja sudah. Itu adalah madhab orang saleh nang bajalan di tempat kemungkaran. Ya Allah, ini adalah kemungkaran, pian mengetahuinya, maka ulun harap pian aja nang membasminya. Itu jalannya sudah, dengan doa aja lagi. Cobaan bersuara dikerubuti orang. Wa yufariq, dan wajib inya bajauh, ya kan? Bajauh wajib. Nah, jadi di masjid misalnya ada kemungkaran, kita menagur, inya kada maasih, wajib kita bajauh. Nangka itu sudah sah. Wa yufariq ai dalikal munkar hina yuqdar kada. Faslun fi ba'dhi ma'asil alsun wa haddil qadhib wa kafaratil dhihar. Selesai sudah dosa di mata, masuk kepada dosa di lidah. Allah Subhanahu wa taala alam. Mudah-mudahan semua kita dan kaum